Nah, buat para pecinta kicau nih, kicau mania, pecinta burung kicau, kalau pengen masterin burung pakai suara yang alami, ini pakai Moncergo digital mastering buat burung-burung yang suaranya alami, keren banget. Kita dengerin ya salah satunya. Oh, woi, harus nyautin semuanya. Oh, oke, sekali lagi digital Moncergo mastering suara burung alami.